normal logika atsika zao amizay managna président oeraoera izy tsy nianatra kele anao mandeha ny pays araiky zay masonao biafinao dinikinao lefanao lavitra hoe mety atao amy tanàna anakama raha ty sa tsy mety ndeha nagnano téléphérique mon dieu aboko izy mivola fa agnisan'ny mampivoatra atsika Madagasikara téléphérique président mampivoatra anao fa tsy mampivoatra vahoaka azo mba ho tania 4% za mangataka tegna angatako aminareo TV plus Sibela ndraiky Abraham mialatsigny aminareo zandry anareo teo magna statistique miaraka amy capsule mba aseva boaka ny capsule statistique hoe 4% population malagasy makasitraka io téléphérique io mba boabaka ataova statistique 4% en population malagasy le vrai matsapa fa agnatiny jay mankasitraka io autoroute vandivandy koragna zao tsika baka io asanaka baka io